Arkeoloji Kütüphanesi'nde bu hafta Yakın Doğu kültürlerinin günlük yaşantısını inceleyeceğiz. Eski Yakın Doğu olarak adlandırılan bölge, uygarlık tarihinin bel kemiğini oluşturur. Birçok toplumsal gelişimin bu coğrafyada yaşandığına şahit oluruz. Özellikle maddi ve manevi kültürün temelleri Yakın Doğu'da atılmıştır. Yerleşik düzene geçiş, kentlerin ortaya çıkışı, yazının icadı gibi o dönemin kültürünü etkileyen tüm gelişmeler Yakın Doğu'da kendisini göstermiştir. Ve aynı zamanda kent kültürünün kökenleri, yazının ortaya çıkışı gibi, uygar topluma geçiş sürecinin tüm aşamalarının Yakın Doğu coğrafyasında şekillendiğini görüyoruz. Peki bu Yakın Doğu denilen yer neresidir? Hangi bölgeyi, hangi toplumları kapsar? Videomuza buradan başlayacağız. Yakın Doğu olarak adlandırılan coğrafya, Mezopotamya'dan Mısır'a, Anadolu'dan İran'a kadar uzanan oldukça geniş bir coğrafyayı kapsayan bölgedir. Yakın Doğu olarak adlandırdığımız bu coğrafya, M.Ö. 3500'lerden itibaren çeşitli medeniyetlerin gelişimine sahne olmuştur. Aslında Mısır, Yakın Doğu tarihiyle olan sıkı ilişkileri nedeniyle bu coğrafyaya dahil edilmiştir. Bu coğrafyada hangi uygarlıklar hüküm sürmüştür diye baktığımızda, Asur, Hitit, Sümer, Babil, Akkad, Pers, Mısır gibi güçlü uygarlıkların bu coğrafyada hüküm sürdüğünü görüyoruz. Aslında bu topraklarda gündelik yaşamın temelinde, ekonomik sistemlerin, toplumsal yapıların, dini ve kültürel pratiklerin yansıması vardır. Dicle ve Fırat arasında yer alan, özellikle de yazılı belgeleriyle dikkatleri üzerimize çeken Mezopotamya, Yakın Doğu araştırmalarının temelini oluşturuyor. Suriye ve Filistin'de Yakın Doğu kültürüne önemli katkıları olan yerlerdir. Akdeniz kıyılarında yer alan bu ülkeler, aynı zamanda ticari ilişkilerde de önemli roller oynamışlardır. Uygarlığın en önemli göstergelerinden biri olan yazı, Yakın Doğu'nun göz bebeği olan Mezopotamya'da yaşayan Sümer toplumunda ortaya çıktı. Sümerlerin yazıyı öncelikle kayıt tutmak aracı olarak kullandıklarına şahit oluyoruz. Sonrasında ise duygu ve düşüncelerini, inançlarını, ilginç buldukları öyküleri, yazıya döktüler ve bunların günümüze ulaşmasını sağladılar. İnsanlığın tanık olduğu bu en eski yazılı kayıtlar, Yakın Doğu'nun diğer alanlarına da buradan yayılmıştır. Gündelik yaşamı anlayabilmek için, önce toplum içerisinde yer alan hiyerarşik yapıya bakmamız gerekiyor. Bir hiyerarşik yapı var mı? Varsa bu nasıl bir yapı ve nasıl şekillenmiş? Hangi gruplar bu gündelik yaşamın temelini oluşturuyor? Anlamaya çalışacağız. İlk olarak toplumsal yaşama baktığımız zaman, genellikle güçlü bir hiyerarşi ve sınıfsal yapının olduğunu görüyoruz. Yakın Doğu toplumunda hiyerarşi, kraliyet ailesi, soylular, rahipler, zanaatkarlar, tüccarlar, çiftçiler ve kölelerden oluşan gruplar vardı. Bu gruplar arasında net çizgilerle ayrılmış bir sosyal düzenin var olduğunu görüyoruz. Var olan bu sınıfsal ayrım, hem hiyerarşiyi, hem sosyal ilişkileri hem de günlük yaşamın örgütlenmesini belirlemiştir. Şimdi bu sosyal sınıflara bir bakalım. İlk olarak kral ve kraliyet ailesinden söz edelim. Kral ve kraliyet ailesinin etkisini eski Yakın Doğu'da net ve güçlü bir şekilde görüyoruz. Krallar, genellikle tanrıların yeryüzündeki temsilcileri olarak görülüyordu. Mezopotamya'da krallar, tanrı vekili olarak karşımıza çıkarken, Mısır'da firavunlar neredeyse tamamen tanrı olarak kabul ediliyordu. Krallar hem toplumun siyasi lideri, hem de dini lideri olarak merkezi bir rol oynuyorlardı. Aynı şekilde kraliyet ailesi de, kralların yönetimini destekleyen bir yapıya dahildi. Ve kralla birlikte sarayda oldukça lüks bir yaşantı sürüyorlardı. Kraliyet sarayları, idari mekanizmaların merkezi olması dışında, günlük idari işlerinde yürütüldüğü merkezler olarak karşımıza çıkıyor. Yani toplumun yönetim merkezi olarak biz, kraliyet saraylarını görüyoruz. Rahipler ve din adamlarına geldiğimizde, yine o dönemin toplumunda oldukça güçlü bir sınıfı, rahipler ve din adamları oluşturur. Rahipler, o dönem toplumlarının hem dini, hem de sosyal düzenini şekillendiren önemli bir sınıfını oluştururlar. Tapınaklar sadece dini merkezler değil, aynı zamanda ekonomik güç merkezleri olarak karşımıza çıkar. Örneğin Mezopotamya toplumlarında Sümer ve Babil topraklarına baktığımızda, bu toplumların toprak zengini olduklarını, dolayısıyla gelirlerinin, ekonomik güçlerinin yüksek olduğunu görüyoruz. Mesela Hititlerde dini liderler, halkın tanrılara sundukları kurbanları denetleyip, aileleri yönetirken, aynı zamanda dini bayramlarda da topluma önderlik yapıyorlardı. Mısır'daki rahiplerse, Firavun'un gücünü halk üzerinde koruma ve pekiştirmede önemli rol oynuyorlardı. Rahipler ve din adamlarından sonra karşımıza zanaatkarlar ve tüccarların oluşturduğu sınıf çıkıyor. Yerleşik yaşama geçişle birlikte ticaretin gelişmesiyle, Yakın Doğu toplumlarının gündelik yaşamlarında oldukça önemli değişiklikler yaşanmaya başladı. Çömlekçilik, dokuma, metal işçiliği, ahşap işçiliği gibi alanlarda çalışan zanaatkarlar,
toplumun ekonomik ve kültürel üretimine katkıda bulundular. Aynı şekilde tüccarlar hem yerel hem de uluslararası ticaretin yürütülmesinde merkezi bir role sahiptiler. Mesela Babil ve Asur şehir devletleri, Anadolu, İran ve Akdeniz bölgesiyle geniş bir ticaret ağına sahip değillerdi. Ancak ticaretin gelişmesiyle birlikte, bu toplumların ekonomik zenginliğinin arttığını ve kültürel iletişimlerinin beslendiğini görüyoruz. Peki ya çiftçiler ve köylülerin oluşturduğu sınıf, onların durumu nasıldı? Şimdi onlara bakalım. Toplumun büyük bir kısmı tarım işlerinde çalışıyordu. Nehir kenarlarına kurulan sulama sistemleri sayesinde bu verimli topraklarda buğday, arpa, hurma gibi çeşitli tarım ürünlerinin yetiştiğini görüyoruz. Çiftçiler, ürettikleri ürünlerin bir kısmını kendi tüketimleri için ayırıyorlar, fazlasını ise kraliyet ailesi ve tapınaklara sunuyorlardı. Çeşitli şekillerde iş bölümleri vardı. Yakın Doğu toplumlarının temelini tarım oluşturuyordu ve tarım tamamen hayatın merkezinde yer alıyordu. Paleolitikten beri yerleşim yerlerini seçerken sulak alanlara yakın yerleri tercih ettiklerini biliyoruz. Sulama sistemindeki gelişimle birlikte yetiştirdikleri ürünleri hem kendi tüketimleri için kullanıyorlar, hem ticaretini yapıyorlar, hem de ürün fazlalarını tapınaklara ve kraliyet saraylarına sunuyorlardı. Ve toplumun en alt sınıfı olan köleler. Köleler erken dönemlerden beri karşımıza çıkar. Erken Yakın Doğu toplumlarında da köleliğin yaygın olarak kullanıldığını görüyoruz. Köleler, savaş esirlerinden ve borcunu ödeyemeyen bireylerden oluşuyordu. Köleler genellikle ağır tarım işlerinde ve zengin ailelerin ev işlerinde çalıştırılıyorlardı. Hammurabi kanunlarında köle haklarına ilişkin bir takım düzenlemeler yer alsa da, köleler toplumsal hiyerarşinin en alt basamağında yer alıyorlardı. Sınıflar ve toplumsal tabakadan söz ettik, şimdi de aile yapısına bakalım. Aile, eski Yakın Doğu toplumlarının en temel sosyal birimiydi. Aileler patriarkal bir yapıya, yani ataerkil, aile reisinin erkek olduğu bir sistemde yürütülüyordu. Babalar evin hem ekonomik hem de sosyal lideriydi. Aile arasında güçlü bir dayanışma olduğu gibi güçlü bir hiyerarşi de vardı. Evlilikler genellikle sosyal statüyü koruma ya da ekonomik çıkarlar doğrultusunda düzenleniyordu. Evlilikle ilgili sürece örnek verecek olursak, Sümerler'de evlenecek erkeğin babası, gelini olacak kızın babasına, iki tarafında mutabık kalacağı bir meblağ ödemek zorundaydı. Bu meblağ bir anlaşmaya bağlanıyor ve yapılan anlaşma, sonrasında kil tabletlere yazılarak kalıcı hale getiriliyordu. Buradan da anlaşılacağı üzere kadınların, o dönem toplumlarında çok da bağımsız olmadıklarını görüyoruz. Çünkü kendisiyle ilgili hakların bu anlaşmalar ile başkalarına devredildiğini ve bu anlaşmanın da tabletlere yazılarak kalıcı hale getirildiğini görüyoruz. Buna ek olarak toplumda genellikle tek eşliliğin hakim olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki tek eşliliğin bir istisnası var mı? Var tabii. Bunun istisnası, erkek çocuğunun olmaması. Erkek çocuğu olmayan bir baba, istediği takdirde ikinci, hatta üçüncü evliliğini yapabiliyordu. Sümer toplumunda, baba dışında anneye de önem verildiğini görüyoruz. Bunun örnekleri Sümerce yazılmış atasözleri ve deyimlerde karşımıza çıkar. Aile içi ilişkileri genellikle anne ve babanın hakimiyeti altında şekilleniyordu. Anne ve babanın çocuklar üzerinde otoriter bir davranış içerisinde olduklarını görüyoruz. Kadınlar genellikle ev işlerinden sorumluydu. Ev içini düzenleyici, çocuk bakımından sorumlu bir görevi olduğunu biliyoruz. Kadınların toplum içerisindeki yeri toplumdan topluma değişiklik gösterebilir. Mesela Mısır'da kadınlar ticaret yapabiliyorlardı. Mülk sahibi olabiliyorlardı ve boşanma talep edebiliyorlardı. Ticaret yapma ve mülk sahibi olabilme hakkına sahiptiler. Ancak Mezopotamya toplumlarına baktığımız zaman, kadınların rollerinin genel olarak daha sınırlı olduğunu söyleyebiliriz. Peki çocuklarla ilgili durum nasıldı? Erkek çocuklar daha ön plandaydı. Erkek çocuklara daha fazla önem verildiğini görüyoruz. Çünkü soyun devamı açısından bu gerekliydi. Çocuklar küçük yaşlardan itibaren, öncelikle ailede eğitim almaya başlıyorlar ve babalarının mesleklerini sürdürmek üzere hazırlanıyorlardı. Kız çocuklarının ise genellikle küçük yaşta evlendirildikleri anlaşılıyor. Ekonomi ve ticarete geldiğimiz noktada ilk olarak tarımdan bahsedelim. Ekonomi büyük ölçüde tarıma dayalı olmakla birlikte ticaret ve zanaatkarlık da bölgenin ticari yapısında önemli bir yer tutmaktaydı. Buğday, arpa, hurma ve zeytin gibi temel gıda ürünleri yaygın olarak yetiştirilen ürünlerdi. Hayvancılıkta yine bölgenin vazgeçilmez işleri arasındadır. Koyun, keçi ve sığır yetiştiriciliğinin yaygın bir şekilde yapıldığını görebiliyoruz. Sulama tekniklerine baktığımızda, özellikle Mezopotamya'da tarımda suyun etkin kullanımı oldukça hayati önem taşıyordu. Sümerler kanallar ve barajlar inşa ederek suyu tarlalara yönlendirdiler. Ve kurmuş oldukları bu sistemler sayesinde, suyu yağış almayan kurak bölgelere yönlendirmeyi başardılar. Bu şekilde tarımsal üretimin devamlılığını sağladıklarını görüyoruz. Kurdukları bu sistemlerle aynı zamanda, nehirlerin taşkınlarını da önlemiş oldular. Önemli ekonomik faaliyetlerinden bir tanesi de, ticaretti. Eski Yakın Doğu şehir devletlerinin kendi iç ticaret ağları önemli bir ekonomik faaliyet olarak karşımıza çıkar.
Ticaret yolları, Akdeniz'den Anadolu'ya, Mezopotamya'dan İran'a kadar geniş bir alanı kapsıyordu. Hem deniz, hem de karayollarında ticaretin yapıldığını görüyoruz ve bölgenin zenginliğini arttıran en önemli unsurlardan biri olarak karşımıza ticaret çıkıyor. Başlıca ticaret ürünlerine baktığımızda, Mezopotamya'dan ihraç edilen ürünler arasında buğday, arpa, dokuma kumaşlar ve metal işçiliğiyle üretilen araç gereçler karşımıza çıkıyor. Karşılığında ise Akdeniz'den fil dişi, Lübnan'dan sedir ağacı, Anadolu'dan bakır ve kalay gibi değerli hammaddelerin getirildiğini görüyoruz. Anadolu'dan Mezopotamya'ya doğru yapılan geniş bir ticaret ağı söz konusudur. Kaniş-Karum gibi büyük ticaret kolonileri, ticaretin merkezi olmuş durumdadır. Bu faaliyetler için ticari anlaşmalar ve kanunlar yapıldığını görüyoruz. Örneğin Hammurabi kanunlarında ticaretle ilgili çeşitli düzenlemelerin yer aldığını görüyoruz. Anlaşmazlıkların çözümü, borçların ödenmesi, ticaretin adil bir şekilde yürütülmesi için çeşitli yasalar geliştirmişlerdir. Babilliler ve Asurlular ticaretin düzenlemesi için kil tabletler üzerine yazılmış ticari anlaşmalar oluşturdular. Bu anlaşmalar, o dönemde ticaretin ne kadar organize bir şekilde yapıldığını göstermesi açısından çok önemlidir. Ve geldik inanç sistemleri ve din anlayışına. Mezopotamya dinlerinde çok tanrılı bir inanç sistemi söz konusudur. Her şehir devleti kendine özgü koruyucu bir tanrıya sahiptir ve bu tanrılar halkın refahını, düzenini ve güvenliğini sağlamakla yükümlü. Örneğin Babil'in koruyucu baş tanrısı Marduk'tu. Mezopotamya tanrıları, doğa olayları ve kozmik güçleri temsil ediyorlardı. Enlil hava ve fırtınaların tanrısı olarak önemli bir figürdü. An, göklerin hakimi, İştar ise savaş ve aşk tanrıçası olarak tapınım görüyordu. Tanrıların görevleri ve toplum üzerindeki etkileri oldukça genişti. Mezopotamya toplumlarının dinlerine oldukça bağlı olduklarını görüyoruz. Ve yaşamlarında, mutlak suretle tanrıları memnun etmek gibi bir misyon üstlenmişlerdi. Mesela Mezopotamya'da ziguratlar, tanrıların ikametgahı olarak düşünülüyordu ve büyük ayinleri bu ziguratlar içerisinde gerçekleştiriyorlardı. Her zigurat, o şehrin baştanrısına adanmıştı. Bu tapınaklar, aynı zamanda ekonomik merkezler olarak da kullanılıyordu. Bu tapınaklar, ürünlerin depolanmasının ve dağılımının yapıldığı yerlerdi. Dolayısıyla bu süreçte rahipler aktif olarak rol oynuyordu. Elbette sanat, zanaat ve teknolojinin olmadığı bir topluluk olamazdı. Eski Yakın Doğu günlük yaşamında, yaşamın ayrılmaz parçalarından biri, sanat ve teknolojiydi. Sanat ve zanaat ürünleri, dönem toplumlarının kültürel kimliğinin bir yansıması olarak karşımıza çıkar. Süreçle birlikte teknolojik alanda da bir takım ilerlemelerin kaydedilmesi, teknoloji alanında bu ilerlemeler, toplumların hem ekonomik refahını arttırmış hem de onların askeri gücünü pekiştirmiştir. Eski Yakın Doğu'nun sanat eserleri, günlük yaşamı yansıtırken, aynı zamanda dini ve siyasi gücün bir ifadesi olarak kullanılıyordu. Çömlekçilik, metal işçiliği, heykelcilik bu dönemin en saygın sanat dalları arasında yer alıyordu. Özellikle çömlekçilik, günlük ihtiyaçları karşılamak için yapılan önemli bir zanaat ürünüydü ve hem günlük kullanımda hem de dini ayinlerde kullanılan bu çömlekler, sanatın en yaygın örneklerinden biriydi. Bununla birlikte metal işçiliği, silah yapımı, süs eşyaları yapımı ve tarım aletleri yapımı önemli yer tutuyordu. Teknoloji ve bilimsel faaliyetlere bakacak olursak, teknoloji eski Yakın Doğu'nun ekonomik ve askeri yapısında önemli bir rol oynamıştır. Sulama teknikleri, matematik, astronomi ve yazının icadı gibi gelişmeler bu dönemin en dikkat çekici teknolojik ilerlemelerindendir. Sümerlerin çivi yazısını icat etmesi insanlık tarihinde büyük bir dönüm noktasıdır. Bu yazı sistemi kil tabletler üzerine yazılır, ticari, idari ve dini metinleri kaydetmek için kullanılırdı. Yazı sayesinde toplumlar, idari ve ticari sistemler geliştirdiler. Mezopotamya'da astronomi faaliyetlerinin de sıklıkla yürütüldüğünü görüyoruz. Bu faaliyetler yine tarımsal işleri düzenlemek ve dini bayramların zamanlamasını belirlemek için kullanılıyordu. Ayrıca Sümer ve Babillerin matematikte önemli gelişmeler kaydettiklerini görüyoruz. Babil, matematikte 60'lı bir sayı sistemini kullanarak bir takım karmaşık hesapları yapabilme teknolojisini geliştirdi. Ve yine Mısır'da matematik, piramitlerin inşasında ve tarımsal sulama sistemlerinin planlanmasında önemli rol oynadı. Hukuk sistemine baktığımızda ise, eski Yakın Doğu'nun uygarlıkları, hukuk sistemlerine ve merkezi yönetimlere sahip bir yapıyla karşımıza çıkar. Bu sistemler toplumsal düzeni korumanın yanı sıra ekonomik faaliyetleri düzenlemek için de kullanılmıştır. Bu noktada kısaca Hammurabi kanunlarından bahsedelim. Babil Kralı Hammurabi, M.Ö. 18. yüzyılda hazırladığı kanunlarla tarihin bilinen en eski hukuk sistemlerinden birini oluşturmuştur. Hammurabi kanunları, toplumsal ilişkilerin düzenlenmesi, mülkiyet hakları, ticari anlaşmazlıklar ve ceza hukuku konusunda geniş kapsamlı düzenlemeler içermektedir. Bununla birlikte Hammurabi kanunlarının mülkiyetin korunması ve borçların ödenmesiyle ilgili düzenlemeleri de içerdiğini biliyoruz. Tüccarlar arasındaki ticari anlaşmazlıklar, borç ödemeleri ve mülklerin devri gibi konular da Hammurabi kanunlarıyla düzenlenmiştir.
Bu kanunlarla ticaretin daha güvenli bir hale getirildiğini görüyoruz. Göze göz, dişe diş ilkesi Hammurabi kanunlarında adaletin sağlanması için oluşturulmuş bir ilkedir. Bu ilke, suçun karşılığında suçluya benzer bir ceza verilmesi gerektiğini savunan ilkelerden bir tanesidir. Ancak bu cezalar, toplumdaki sosyal sınıflara göre farklılık gösteriyordu. Örneğin bir kölenin suç işlemesi durumunda aldığı ceza ile, bir aristokratın işlediği suçun ceza karşılığı elbette ki eşit değildi. Kölenin cezası her zaman çok daha ağır olurdu. Devlet yönetimine de kısaca bakacak olursak, merkezi yönetimler eski Yakın Doğu'da toplumların düzenini, huzur ve refahını korumak için önemli bir yapı taşı oluşturuyorlardı. Mısır'da firavunlar hem siyasi hem de dini lider olarak halkı yönetiyorlar ve tanrıkral olarak kabul ediliyorlardı. Mezopotamya'da ise yine şehir devletleri krallar tarafından yönetilen idari merkezlerdi. Asur ve Babil gibi güçlü imparatorluklar da, merkezi yönetim sayesinde geniş topraklarını denetim altında tutmayı başardılar. Devletin vergilendirme sistemi ve askeri güç organizasyonu nasıldı? Merkezi yönetimlerin topladıkları vergilerle askeri sistemlerini, ordularını güçlendirdiklerini görüyoruz. Ve aynı zamanda topladıkları bu vergilerle hem tapınaklarını hem de kamu binalarının inşaat faaliyetlerini gerçekleştirdiler. Vergilendirme sistemi toprak sahipleri ve tüccarlar üzerinden yürütülüyordu. Bu sayede topladıkları vergilerle güçlendirdikleri orduları, imparatorluklarının geniş topraklarına hükmetmelerine imkan sağlıyordu. Ve eğitim sistemi. Mezopotamya'daki eğitim sisteminin temelini Sümerlerin oluşturduğunu görüyoruz. Sümerler bugünkü Irak topraklarında 1000 yıldan fazla bir zaman diliminde, Akatlarla birlikte yaşamışlar ve kendi kültürlerinin bu topraklarda hakim olmasını, örnek alınmasını, kendi kültürlerini buralarda yaşatmasını bilmişlerdir. Sümerlerin uygarlığa bu derece katkısının olmasında, kendi bünyelerinde barındırdıkları bir takım etkenlerin neden olduğunu anlayabiliyoruz. Bu kültürel etki, o kadar yaygın ve o kadar fazla ki, Babil'in okullarında bile Sümerce aktif olarak okutulmuştur. Onların inançlarını simgeleyen bir takım ilahiler de, yine bu okullarda okutulmuştur. Eğitim ilk önce ailede başlatılmış, ardından tapınaklarda ve sonrasında okullarda devam etmiştir. Okullarda oldukça sıkı bir eğitim ve öğretim faaliyeti olduğunu görüyoruz. Ancak okullardaki eğitim ve öğretimin temel amacı, ilk başta çocuklara okuma yazma öğretmek, daha sonra ise meslekte başarı sağlayacakları, devlet işlerinde görev alabilecek konuma gelmelerini sağlamaktı. Ancak eğitim ve öğretimden temel beklentileri, tamamen çocuğa okuma ve yazmayı öğretmekti. Sümer toplumunda eğitimin zorunlu olmadığını görüyoruz. Ancak ailelerin büyük bir kısmı, çocuklarını eğitim almak üzere okula göndermişlerdir. Çünkü eğitim ve öğretim, çocuğun hem toplumsal statüsünü değiştirecek, hem de kendilerine ekonomik fayda sağlayacaktı. Ancak Sümer toplumunda eğitim-öğretim süreci oldukça uzun bir dönemi kapsadığı için, bu biraz masraflı bir işti. Yani Sümer toplumunda eğitim, ekonomik olarak aileleri biraz zorlamaktaydı. Bu sebeple kaynaklarda çoğunlukla aristokratların ve soyluların çocuklarının okullarda eğitim aldıklarını gözlemleriz. Sümer okullarının başında Ummiya adı verilen günümüzdeki profesör ya da uzman diyebileceğimiz sorumlu yöneticiler yer alıyordu. Bunların da öğretmen yardımcısı diyebileceğimiz bir takım yardımcıları oluyordu. Öğrenciler, okulların oğulları olarak adlandırılıyordu. Bu okullarda eğitim-öğretim faaliyetlerinde bulunan kişilerin yerleşik yapıları hakkında tam olarak bilgi sahibi değiliz. Ancak öğretmenlerin ücretlerinin veliler tarafından karşılandığını biliyoruz. İlk amaç olan okuma yazma öğretildikten sonra, edebi yaratıcılık, kendi yeteneklerini geliştirme ve özgüven duygusu oluşturulmasına yönelik bir eğitim programı uygulanıyordu. Kazılarda ele geçen bir kil tablet, Sümer okullarında yapılan eğitim ve öğretimle ilgili çok fazla bilgi vermemesine rağmen, Sümerli bir çocuğun 24 saatinin kısa bir özetini anlatır. Amerikalı bilim adamları Kramer ve Falkenstein tarafından tercüme edilen bu kil tablet, o dönemki bir Sümer öğrencisinin psikolojisini anlamamız açısından güzel bir örnektir. Tabletin çözümlemesi şu şekildedir. Tablet evinin oğlu, günlerden beri nereye gidiyorsun? Tablet evine gidiyorum. Tablet evinde ne yapıyorsun? Tabletimi okuyor, kahvaltımı yiyorum. Tabletimi yaptım, o yazılmıştır, sonuna kadar yazılmıştır ve bana öğleden sonra benim şungabbam, ev ödevim verilmiştir. Tablet evi kapandıktan sonra eve giderim. Eve girerim, babam orada oturmuştur. Babama şungabbamı, ev ödevimi söylerim. Ona tabletimi okurum, babam bundan memnun olur. Sabahleyin erken uyanıyorum. Geç kalmak istemiyorum, yoksa öğretmenim beni dövüyor. Sabahleyin erkenden kalktıktan sonra, annemi görüyor ve ona, bana kahvaltımı ver, tablet evine gideceğim diyorum. Annem bana tandırdan 2 ekmek veriyor. Tablet evinde hizmetçi, niçin geç kaldın, diyor. Korkuyorum, kalbim çarpıyor. Tablet evinin babası öğretmenimin yanına gidiyorum. O bana yerimi gösteriyor. Tablet evinin babası, öğretmenim, tabletimi okuyor. Kızıyor ve beni dövüyor. Bu metinler Sümerlerin eğitim ve öğretime verdiği önemi, disiplini açıkça gösterirken, bir öğrencinin 24 saatlik hayatını da gözler önüne seriyor.
Eski çağlarda günlük yaşamı anlattığımız video serimizin 3. videosunu burada sonlandırıyoruz. Bu videoda, Yakın Doğu kültürlerinin günlük yaşamlarından, sosyal hayatın ve devlet mekanizmasının işleyişinden kısaca bahsettik. 4. videoda, Antik Yunan toplumlarının aile yapısına kısaca göz atıp anlamaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.